Tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran tujuh bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera kan banyak. Maccera oto, maccera, jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji? Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Ah, makanya, iyatu ampai tomatoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu, namelo ana'na manre, tappa nabampa limanna, depa napura ibaca. Makkiro. Nasaba magai, mitau iko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Tempura mabbaca Yasin, iya napura issa abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahallul qiyam. Iya. Pak, iya tu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talatenmo insyaallah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini saya. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantren ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru e, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai ka de napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Apa itu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkeda itu. Huh. Huh. De na mega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangan memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi. Lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appani nasurongi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tongi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani ati. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasurongengi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loro, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De gaga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunraie mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne senengnya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana de mo patapahangi makkunru tongengi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Oh, mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga. Massempajang, makkeda pekkoni ero sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loro ki, ya ko tama loro, bere jama ni jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkade siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja musalaiwi. Pananungan nih. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya apa gampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kira nak pendapat pertama nasa de je na mejaji. Mana kaji sunnah e tutupi wajib. Tette muti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya kongka dalle mulo Makkah melaksanakan ibadah umrah, qadai sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja napi wassempajang, lao pa umrah matu, napa silau apa? Makkunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe? Hah? Sering ada ya, ada ya. Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa mi. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na heba. Jadi bukan dena na heba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taparenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, dena paja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama, okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo dita mate. Na iya ko mate ki, depa na mate, tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manangi, pajai. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko to mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matana niala dare'na. Iya. De'pa na to mate, ya, apalagi ko mate ki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuareng memang, iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangun masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi, namo siddimi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccori Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kata Yahudi maccori. Iyanaro toli maccori Nabitta, maccori lo, aga jero istilahna, kombe. Riolo makkeda te kombe. Toli maccori, maccori Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to naseng kali tulaba, kali tulaba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta makkeda to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iya, nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Jadi, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podanni makkeda, "Meko tu irempa," naseng cocok ni. Iyanaro nabagi, naseng dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, ya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani iyaro batue ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaika'e. Makkeda malaikat Malika, pejagana neraka, isa neraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa suruga. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Nappangewang malaika'e itu. Iyanatu naiya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balig kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balega de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng, rempa ni batu cella, rempa ni kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makkomi tu sitongenna. Jadi, ka de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrita tuli jala pahalana. Makkomi tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millawangi, "Puang, untuk ummakku 60 na 70." Aja namalampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite nennemi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Pa de nanulle lari. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Pa iko ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Enneng mi pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, sijangngi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jang. Matinro siki ko si tette 1. Tette 3, berarti 5, 6 jang, 7, 8 jang. Kali ni gare enneng pulona taung. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne. Assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isya 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tania sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani ki kana miak dennuangi. Sempajang kajili-jili. Makkeda tellunrakan gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga. Itu bettuanna de nulle ladde pasukku iyaro. Iyana tania pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta. Aja lalo. Taba iya ko idi malolongngi tanata ko maiye. Engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulo nare muala. Taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta. Kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De nengka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memanna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, Ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kadi kirimangnge lettu, nasa lettu dikirimata, de natalipongi iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkaiku, "Iya, de namo lakkai." Mateki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkaiku, de gaga iya tu. De gaga mettari lakkaina ko bolana ko mate tellumpenni. Siwenni mi tu nasalemmani pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko gennani limampuleng nanontong na pele karto micawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lao de tasalai lino, eta tuo mo pasti mate. Ah, makkoro. Iya, namo maga tapojinna tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak, iya sini kan kita makkokko lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma ko puli-puli benre. Tania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe e. Iya makanja e, khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih, tadi pole benre engka nyokko lala si onro tona. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangat tak penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De na kasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat itu. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjamiah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitonganna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Makanja ladde tu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik la ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya mana ro tapalamperi la ilaha illallah. Allah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de' natagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de' naulo anu, de' na. Makanya ketau makko tu, woi, suro lo mabbere jama, nasai, nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de' namarigaga. Itu, lao mallanra de' namarigaga. Kenna gare asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi, nasa mapeddi lakka, de' nulle roko. We, laoi mabbajasi sipolosso de' napaja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De' nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2000, maega niaro, tau madodo teppena tu. Engka dina 500.000, maega niaro 2000, iya ko tau matanre teppena de', nasa icedde ladde. Jadi ko mitu teppe'e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De'ga batasanna sabbara'e, teppe'e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe'e, mariawa to sabbara'na. Nengka tau cedde-cedde maderri, bosisi, serrasi, awe, awe. Namakiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara'e terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda de'gaga batasanna sabbara'na, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda, "Wi, maperrettu anu kia bangsana ki pakkoro purani lao galullu." Iya, karena memang teppe'na teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, de'gaga. Iya mi engka batasna teppe. Jadi ko makanjai teppe'ta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mengaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu kurangi. Engka tu barakka'na ko kurangi ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja ta kacamata. De', tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de' nangaji. Iya ko naleggai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana, tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Korang. Illau mi matti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Korang." De' naleggai Puang Allah Ta'ala. Nalengi nasaba nessa kada melo pake. Iya. Mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko kacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Tapi barakka'na Korang itu. Kita baca namo de' na mega, Bu. Aja mo nakkeda siddi geso. Namo silampami. Iya ko de' tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewe. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makan mappatamma Korang itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbinnas, nappa rewe malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma ka makkoro. Yo mi biasa ko mappanre tamma, dena nala alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Korang na lettu, parewe si, na lettu, parewe si. Makkiro. Kemudian akkapala Korangi, apalai. Makkeda de' naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Korangnge. Magai, iya tau makkapalae de' nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakka'na. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de' tulle mapala. Makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engka na HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Pakai, usahakan engka Korang ko bolata. Gitu. Jadi, elliki Korang, nitaro ko bola. Apa iya tu Korangnge nappa ikarawa, 2000 memang ni appalanna. Depa nibaca, nappa ikarawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de' gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Manengka de' petatte tellu ni, Bu. Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makkapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala. Tabacai Wadduha gi la yawa tapannanungang. Apa engka to tu barakka'na Wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakka'na itu, Pak, Bu, insya Allah de'na mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakka'na itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. De'na mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu wadduha yawa. Itu barakka'na. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Tuh, barakka'na Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih. Terkhusus Sohibul Bait, Bunda, terima kasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang Sohibul Wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه كثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب. اعتمد عليك يا الله، استشفعتك يا الله، وبحق جاهنا عندك وأفرغ البأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا، إنك أنت الشافي. أفرغ البأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله أهل إندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مشوا في الأرض هونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر يا الله. يا الله يا حق يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله.